Москва Кыһыл болуоссакка буолбут Кыайыы парада быйылгы сыл саамай ытык суолталаах тэрээһинэ. Ону сырдатарга аан аан дойду маассабай көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэтин үлэһиттэрин анаан ыҥырбыттара. Кинилэр ортолоругар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын Аал Лук Мас студиятын салайааччыта Евдокия Избекова уонна оператор Дьур Березкин бу улахан тэрээһини уһуллулар. Быйылгы үбүлүөйдээх Кыайыы параадын сырдатыыга бүтүн аан дойдуттан 2,5 тыһыынча маассабай эйгэ үлэһитэ кытынна. Суруналыыстар аан дойдутааҕы пресс-кииҥҥэ түмсэн зонанан арахсан үлэлээтилэр. Маныаха хас биирдии тэрээһини устарга анал көҥүллээхтэр эрэ киирдилэр. Пулларынан диэн ааттыыллар кинилэр. Ол пулларынан була мероприятиеларга бараҕын. Ол мероприятие пуллара буллаҕына бу бу маннык туохтары биэрэллэр эмиэ чиптаах карточкалары. Аха. Уонна бу туохтарынан буоллаҕына эмиэ туох манеж атын өттүттэн таххаҕын эмиэ тугунан бүтүннүү ааһан улахан кордон ааһан улахан бэрбиэркэни ааһан баан бараҕын. Ол гынан баран ыам ыйын тоҕус күннээҕи сарсыарда Кыһыл болуоссакка дьиҥ иһигэр киирэн устар умнуллубат түгэн суруналыыс аайы тосхойбот чинчилэнэр. Онтон баҕалаах, былааннаах биллэн туран бары. Ол иһин уһун уочарат тоҕуоруйар, ону биир-биир аккастаан иһэллэр. Дьэ онуоха биһиги биир идэлээхтэрбит Түрдэн биир сыллаахха бу тугунан Кыһыл болуоссатынан Сибиир полката ааспыта диэтим. 7 ноября диэтим. Уонна буолла раз Москваны көмүскүү барбыттара диэтим. Аха, ити уонна буоллаана Сибиир полката Москваны вообще туохтаабыта, быыһаан ылбыта. Ону көрдө, көрөн баан очеркка этэр. Я Якутии не могу отказать, диэтим маннык көрөн баран. Аха, уонна буоллаана биэрдэ. Аны мы телевидение, аны икки штуканы биэрдэ. Онон була киирдибит. Онон айар коллегаларбыт Кыһыл болуоссакка мавзолей уҥа өттүгэр туран парады уу харахтарынан көрөн, устан, көмүс кадрдары камера таас хараҕар хатаатылар. Ол кэннэ аны уот сэрии кыттыылаахтарын сирэй көрсөн интервью ылыы эмиэ өйгө сүрэххэ хатанар түгэн. Сүр баайла билин тоҕуһун тоҕустара, тоҕуһун аҕыстара ол гынан баран онно буоллаҕына дьэ үҥкүүлээн көрдөрөр ол биир туох билин бараммын 100 граммын иһэбин диир. Үчүгэй баайдык. Ол Севастопольга кыттыбыт ол биир туоҕу усулпут. Антон ол Кытайга сылдьыбыт ол атын эссе атын аҕыс тоҕус фронтовига уһуллубут быһылаах. Өссө биир дууһаны таарыйар бэлиэ кэрчик түгэн өлбөт-сүппэт тыыннаах албан ааттаах полка кэккэлии хаамыыта. Мөлүйүөн аҥаара киһи хорсун буойуттар мэтириэттэрин тутан Кыһыл болуоссатынан ис-истэртэн долгуйа ааһаллар. Дьэ бу кэмҥэ Иннигэр били Бессмертный полк Москва диэн били вывескалаахтар, ону биэһинчэ киһи тутан тураллар быһылаах. Ону буолла кинилэр бурдук инники үс метрэ курдук хаҕырыйан биэрдилэр. Ону этэбин Дьур, тоҕо эрэ ти хаҕырыттылар, Путин кэлээри кынна буола. Анта көрбүппүт арай була алта хэттэ туохтаах харабылларын кытта тиийэн кэллэ. Тиийэн кэлэн ол иннигэр турунан кээстэ. Диэт Путин кэллэ диэн дьэ онно ыраас ыламмыт дьэ уһуллубут Ити курдук ураты көтөҕүллүүлээх, үтүмэн үөрүүлээх улуу бырааһынньык көмүс түгэннэрэ барыта үйэтитилиннэ. Киһи дьиктиргиирэ бачча улахан суолталаах айар командировка хайдах эрэ барыта санаа хоту салалынна. Ким эрэ анаан хараанныыр көмөлөһөр курдук буолла. Санаан да көрдөххө, сэрии алдьархайын курдат аһарбыт Евдокия Избекова амарах аҕата, хаан уруу аймахтара, онтон оператор Дьуур Березкин икки эһээтэ уонна уопсайынан саха саллааттара кыайыы көтөллөөх бу Кыһыл болуоссакка кэккэлии хаамыахтарын төһөлөөх баҕарбыттара буолуой? Ол баҕа санаа 70 сыл буолан баран дьэ туоллаҕа. Онтон Кыайыы параадын умнуллубат түгэнин туһунан биэрии бэс ыйын 20 күнүгэр тахсара былааннанар. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.